igatahes see on see väike siuke püssi vaade siis. Aga ei, täna lähme vaatame, äkki leiame kuskilt veel mingeid varemeid. Mul saab kaamera laku ka muidugi tühjaks varsti. Ja see on taga on siuke lao hoone praegu. Aga ei, igatahes. Ja praegu talv hakkab ära lõppema. Lumi juba sulab siin, näete kõik vesine. Võibolla, kui te tahtis, võibolla. Põhimõtteliselt varsti, kui lumi oleks ära, sulaks ära, siis saaks rattaga juba hakata liikuma. Ja tea, varsti on aprill ka käes. Eks näis, mis tahab rappi. Siin, nagu te näete, on siuke korvpalli väljak. Ja seal tagapool on jalgpalli väljak. Igatahes põhimõtteliselt siin oli kunagi siis barak majad. Üks maja, kaks tükki oli minu teada, võibolla oli rohkem. Täpselt ei tea, kui auto ka tuleb. Aga igatahes, põhimõtteliselt üks maja siit põles maha seal ja teine ei tühjaks, seal ammutati hiljem maha ja tehti see jalgpallistaadion asemele. Ja jalgpall pluss veel... Siin on siit püssi kultuurimaja. Siin ma kui kavalik käisin... Kui seal taga on ka mingi, vaatame võibolla pärast sinna taha poole ka. Seal on lasteaed, kus minagi käisin. Jaa. Nüüd on remont tehtud. Vaat. Aga jah, siin on siis kohvik. Käisin siis seda lasta. Ma pole üldse kindel, kas see enam töötab, sest siin ei käi väga kliente. Igatahes, seal on see taga. On see, mis iganes, palvemaja, kus ma ka sees käisin, näitasin teile. Aga igatahes, jah, vaatab, kuhu edasi seal täna minu. No, selline näeb see palvemaja siis päeval praegu välja. Kõik kohtu. On see... Mis on see takekatki või? Jaa. No normaalne. Ausalt öeldes ma arvan, et see maja saab paremini vahti põlema. Ja see... Ja see on siis maja. See on tulnud. Igatahes siin on veel siuke kivi maja. Ja saab sisse minna. Vaata. Ja seal taga on siis see jõujaam. See... Püssis kõige suurem varem, ma ei tea, kus ma õigest ütlesin, aga igades sisse ei tuli kahjuks minna. Kahju on, aga mis teha? See on siis siuke tühjana seisev saun, kui näitan teile ühte hinti ka. Ja vabandan selle tuule pärast, mis siin vahepeal võib olla. Saun, see polgu tundub kuks olevat. Ma ei tea, võibolla vaatame sisse ka korraks. Praegu ma ei tea, kui palju te näete, aga ma ise ka ei näe, siis on üsna pime siit sees. Millegi peaks tugeva lambiga. Siin näeb enne see mingi ahi. Ahi siin. Okay. Taha väga ei hakka minema, siis on liiga pime. Ja seal on maa lauk ka. Siin, aga väga hea siis. No vaat. Ei, lähme välja väga, siis on natuke hooga. Ja pinimesed. Põhimõtteliselt, kui siit ajast mööda minna, siis saab sinna... jõujaam alale. Aga meie sisse ei hakka minema, noh, keelatud. Vabata muidugi, et seda on. Ma arvan, et see rikub heli kvaliteeti päris korralikult. Mul lauk siin siis ka jõujaamas. Siis siin veel siuke hoone, see on see kaugmaa sees. Aga siis ei näe, ma ei tea, kas siia hoones siin sisse tohib tulla. Ei tea. Ma ei tea, lähme uurime sisse. Lähme uurime sisse. Oi, siin on mingi pliiul. See ruum on siin väga hästi kuulnud. Ma olen ka näha, mis siin on. Siin on sauk. Oota äärepeal. Oi, see on päris sügav. Ai, see ei ole päris sügav. Ma ei tea, mis on. See on mingi prahtend tal. Ja mis asi see üldsegi on? See on mingi kuidutöö nagu... Okei, väga äärepeal ole. Siis saab uksed ka kinni panna väga taas. Uks, vaatuse. Ma tean. Ja siis ta ei saa. Ma ei tea, lähme välja. Mis asja sa teed? Liigutad uksust või? Tommi reis, pane uks kinni. No tubli. Liigutad lähme välja. Puidu lõikus käinud. Ja siin tundub sae kaarter olevat. Või sae veski või kuidas see õige nimi on. Igatahes. Kas see... Seal hoones käisime sees, just see on see saun ja seal on see palvemaja. Ja nüüd
On seal tagapool ka vist mingid hooned või mingid kohad? Mäe otsa. Ei, siin on ka mingi suhtel mitte hoone, vaid mingi kivi kunnikud. Natuke kaamera mitte pärised, aga seal poolt praegu tulime. Jaa, lasta aed. Katlemaja. Jaa, seal on motopalli praegu seal. Sellest me pole vist väga video teinud või ma ei ole seal käinud. Siukud on. Ausalt öeldes, ma ei tea, mis koht see on olnud. Ma tean, võibolla see siit on mingi tee läinud. Aga kuhu ta läks, ma ei tea. See võis olla kaartautude parkla. Ja siis toob kaartautude. Ja siis järgmine päev läks kaartautude ka senna. Aga siin on see mahedus, see liini post. Jaa, suur liini post. Leidsime siukese raketti tohu. Jaa, et see on mingi nagu signaal. Peal on mingi pilt ka, ei just kui öelda täpselt. Mingi sa pead hoida 4-5 ma vaatan, päris natuke mudane. Sellega vasta. Ei tea. Ei tea, mis asi see on. Mingi raketti asid on. Mingi raketil asi sealt välja või. Ei oska öelda täpselt. Siis siin on näe. Igatahes tere. Tere. Oleme siis nüüd jõudnud siukesse. Tulime siis mahedud garaasid juurde, kus me ei ole varem ise ka käinud. Natuke hirm oli, siis ma ei teanud, kas see koht on maha jäetud, aga tundub, et on. Seega vaatame natuke ringi siin. Jaa, tore. Siin mingi veel asjad. Põhimõtteliselt on natuke kohtlik siin olla. Toisub läksid kellegi elu magamistuppa. Mine vaata, seal on... Siit on uks kinni, aga põhimõtteliselt siin on... See on mine vaata, seal on kaks voodit kõrval. Aa, tore, siin keegi elab siis vist. Normaalne. No, siin on see juba natuke rohkem kokku kukkunud. Oho, auto raam. Kui vesine siin see... Siin on veel mingi see sitte käru, kui mis iganes. Oi, siin on veel eriti suur auk. Ratastega ma siin... Oli kui räägi auk. Oi, siin on mingi hullu auk. Oh jaa. Nii kõdus. On keegi käinud jalg ratta. Siin võib olla elu kompleks. Siin on mingi eriti suur auk. Siin seda kohta ma arvan, et mõned teavad juba. Siis ma olen video sellest teinud ja ma arvan, et siin on ka käidud. Ega ta põhimõtteliselt see on püss üks stammid. Teine on natuke tehtud kohas, kus ma video ei ole teinud veel. Aga jah. See teine on natuke rohkem maha jäetud, sest seal on mingi mahajatud pumbajam ka kõrval. Kuhu, aga siis ei lubata millegi pärast. Seega jah. See on ka mingi torud veel. Aga ausatud, et ma vaatan, ma olen siin, mis iganes, siin videos. Rohkem niisama juttu rääk, kui maha jäädu kohtades käinud. Seega... Ma vaatan, kas siin saab üle ilma vette kukkumata. Kellegi jala jälg on siin sees. Ma vaatan teisi jalaga. Kas saab? No üsna hästi mahub. Igatahes, siin on mingi varemed olnud. Ei tea. Ringikopp. Iga te seab, põhimõtteliselt siin on siuke paadi kuur olnud, näete, et siin on kerk. Taa pole mingi küla. Siin on paad põhimõtteliselt sees olnud ja siis sealt sai, mina ei tea, läks ka jõe peale. Siin on trepp olnud, natuke raske näha, aga siin on olnud. Jaa, siin on mingi väike trepp. Siuke see, et... Ja kus siis seal kandis pidi ole, aha, seal pool oli mingi ümarik koht. Aha, siin on ka mingi varem, no oleme vaatame selle küle. Ja siin on ka mingi hoone olnud, enam ei ole. Enam ei ole, jah, seda tuli. Ei tea, mis juhtu, et seal on mingi auk. Või, siin on mingi kiviplaadid lihtsalt. Ja mul hakkab auku ka kaameral tühjaks saama. Ma ei tea, kui kaua võiks ilmida saab. Oh, seal jääs see. Oh, mida asja. On siuke. Vist on jääpurik, aga vaadake, et jääs. Sellel näeb selline vajab teha. Ega see põhimõtteliselt siin on natuke lammutatud. Võibus kopkada on. Inimesed. Ja enne kui paneme tänasele videole punkti,
Siin on siin siuke mahetud tamm tundub olevat. Jaa, väike tamm. Te näe, siin on see üles. Kutsume seda tead Islandiks. No rohkem võsa Island nagu Aidu karjeeris. No, sa mäletad küll ole seal Aidu karjeeris. See võsa Island, kus me lõikasime seda võsa Island. Kõver! Ja siin on mingi puit vahel topitud. Mingi puit on siia vahel topitud. Lidaks läheme edasi. Vaatame, mis siin saavel üldse on. Sest see praegu on võibolla väga sügav. Me ei tea, ronime üles. Osalt öeldes see saari läheb väga kaugele. See otsab maha pärast. Aga siit, mis iganes, saarelt. Lõpetangi oma video ära siis. Üsna ilus vaade siit. Või oli tuhkari pool. Igates jah, Allah räägib ka natuke juttu. Et aga siuke ilus vaade siin praegu. Et aga siit ma panen ka oma videole punkti, et aitäh, et te vaatasite ja kohtume järgmised videos. Ma panen 2 punkti.